Kupwara, Sabuddiyar modde. Aijja 8 tarík August 2024 ore. Onora ziyán dekó, yián óilde Borma, direct Bormar dhake, 500 mitaror bútore Borma ar Bangladec. Yián to Mondu town, Koinji Para. Ei Mondu town or camera ma zoom sona deháiyum ehón. To yián to Mondu town, Koinji Para. Zin Rohingya ókkolore 5 tarík August 2024 or modde 200 ore, añára list modde fai de, tará hoto 200 ore Rohingya ókkolore mass grave gorí ore drone loi attack gorí mari félaiye. Zetará refugee ókkol camp ore, zetará mukobani, onora mukobani, aró zate Rohingya ókkol ehón ere military ókkol asé, ei side e military, ei side e Bangladesh side e, ziyán mane, sare mikká itara ókkol iyan line side e Borma soror moto, onora saile, iyan Borma soror moto, Borma soror moto, side e, ziyán mane zahir mane ki, fúna zar. Accá, ibá kiyór abas, ki gulir abas naki bomor abas, ki mortir abas lage? Guli asé, bom asé, ei zan nai. Accá, ó, añára buzón deki to, ó, ei kiyór bom? Military bom, military bom kintu Mondu town mane hoito fúni añára. Accá, e zaga yián buzó né, asé né? Yián to zai de, boro yián to zai. Boro yián to zai. Kono mai hoto zon obo manúic? Accá, onora yián to Bangladecor esthaniyo asó, onora to ki dor no lage? Ete kono tákile Ji, walaikum salam. Sasa, one nam ki nam? One Nur Husen. Accá, one zaga yiánor ki e decót né? E decót, accá, sasa, yián hon fara ya? Monnifara. Monnifara. Accá, oso uán hon fara wa? Accá, yián Fatanja. Sasa, ere añára onor fúni de yiánor modde goto 3-4 dinor bútore hono híla Rohingya ókkol zaga yiánottún asá zawa goré de, ento híla hono kessú fúno tuno né? Accá, uún ki wa sasa? Iín ki? Military. Military. Accá, military hoóde hétara añára fúni de Mondu town sári giyé hoóde fúni. Te abar ere military, military kiyólla ere? Town sári ere hálot gulo dagi giyé de. Accá, ere unumaik hon foijjonto military gulo dahá zar? Ji. Aliya. Iya, sage masal accíl. Iín ekkán ma hoto foijjonto ere military tákibo? Egin to gura gura egin to? Accá, hétara ere kessú no goré onoráre? Accá, ere Mog, hétara hono ki hono hamla tamla goré de asé né? Hétara military ókkole? Kintu Mog bagi maille ki aja goré? Hétara hono Mog bagire mare né? Tara hétara no mare, Mog bagire mare. Ó, hétara mare, mare, feeling aiyé re. Há. Há. Manúic Rohingya mori zaibo de. Mane feeling loi aiyóre, maijje, bum maijje, helem loi feeling loi aiyóre, military ye bum félaiye Rohingya mori zaibo de. One, accá, hoto hoto mori zaibo de fún dekkón one? Accá, one dekkón de? Hoto hoto hóbor fúno de? Toi 7 tarik August 2024 or mazé añí Mog bagi zottór añára koum ókkolóre bum mari mari luksán gorí félaiye. Yían olla gorí añára jan basaibálla gorí Bangladecór mazé aibálla, jan gán basaibálla gorí accílam. Toi baze añí Bangladecór gáitor, gáitta ókkol no tuitthilam. Uçí baze ítara añárar hoódde ki bidiyara dóri no farom, sef zaga loi tuáñra tuliyóre Bárot dóijja bái ainné añáráre. Toi aní baze ze gáthot tulá foré, e gáthor hañsé hañsé aí baze hoódde añáráre, hoódde tuáñra thiañ foicá ere no roi, cáñgori felo, toi baze tuáñra uçí faribá de. Toi añára hoódde añáráttu de ere Bangla thiañ nái, añáráttu Borma thiañ asé de, Borma thiañ loile faribá de re. Tará hoódde añára Borma thiañ no loiyum, tuáñráttu e thiañ de, Bangla thiañ diya foribó. Tóu di no faille tuáñra zai no faribá. Tará hoiddé añárar manúic aiccé re, tuáñra ze gáñthot tulíba hoór, e gáñthor mazé thiañ foicá loi, tará lamai di thiañ loiyó na, tará hoódde no faribó hoódde eré diya foribó. E noóile tuáñra thiañ di no faille cúna fati táile cúna fati de hoiló. Tará ki goijjé, zanor dhore, tará honó no dhufái dibó né, gorí zanor dhore cúna nela dilam. Tóu cúna nela diba ze tará hoódde ki hoiyé, tuáñrare dhake, tuáñrare yara tulí diyum boi. Tulí diba, tulí diyum hoiyóre, fañs góror baár mikká goríyóre añára ki goijjé, tulí diyum hoiyóre fírar mazé añárare no háit gorí de félaiye. Háit gorí di añára ki ói giyói, fanír mazé tótomot fori giyói, zan basaibálla to giyói. Tere tará hodúnottú sula salaiyóre uiththé goi, zan dáiye goi. Dái baze añára, añár femilottún añára 12 zon accílam de ere, sair zon aní baccí, ar ancto zon fúrai giyói. Tóu baze, aññí zane, mani Allaye basaiye añáre, aññí ere Bangladecór mazé asani sáte así. Zi, añára 7 tarík Ogost 2024 or mazé zedin Bangladecót aiyír, edin Bormar cáthor mazé Mog bagi bum mariyóre 200 250 manúic mari félaiye. Tóu añára lacór ottún, zan basaibálla lacór ottún Bangladecór mazé aibálla ledi ói giyói, dhoure, zan basaibálla buli. Te bicí bicí aiyér diyala, bicí bicí bum marer, bodda bodda, manúic 17 hán. Tóu aññí Allaye añáre zan basaibálla buli, mani aññí Bangladecór butot uçí faijjí, zan basaibálla. Tere añáttun Bangladecór doriyar hañsat aibá ze, añáre no lokkóle duka diyóre mani uániya dhahati goríyóre nogán dhufai di. Añár foribaror mazé 12 zon accílam, ancto zon fúrai giyói, sair zon basa así. Iínoré gáitta ókkole mani añárar thiañ foicá mani cúna fati loiyóre mani tará dáigo farafán, ikká nozore añáráre nogán dufái di, añára fanir mazé zan basaibálla buli maincóttu mani modot magir. Te baade tará uániya súlaiyóre giyói. Accá. Te nan, tóire mani fañs golor baáre mani sóoror mazé manúic accíl, nokkán aiyóre añáráre giya fúla tula hodún mala mari diyé. Toi íin loi mani basi ai faijjí. Buthor mazé 33 zon accílam. Bacce? 33 zonor mazé añára 12 zon lóta accílam. Aññí Bangladecót aiccí de aññí bicí tokile añár poribar ókkol hára felaiyí. Añáre Allaye basaiyóre raikké ende aññí yó mori zaibar acá accílam. Toi tuáñra yó Bangladecót aá foror hoilé mottor zeéne no aiccó. Kiyólla, ehón Bangladecót ailé gáñtha kóliyóre zulúm gorér bicí. Toi aá foror hoilé tuáñra demagor sáte, mani tuáñrar dilor mazé, minar sáte giya goríyóre aiccó.